Lagi musim batuk dan pilek, satu kantor udah pada sakit. Kalau imun kamu lemah, gampang banget ketularan. Apalagi kalau pola makan berantakan. Makanya, rutin konsumsi sari kurma angkat 3 kali sehari. Herbal ini bisa bantu perkuat daya tahan tubuh dari dalam. Gak bikin gemuk, enak, praktis, dan aman. Penasaran kenapa banyak yang suka? Cek deh testimoni dari yang udah pada nyobain. Yuk, jaga imun mulai sekarang juga. Diklik dan CO sekarang juga ya sebelum kehabisan.